Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil jabbaril qahar, al-azizil ghaffar, khaliqil jannati wan nar. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidinil mukhtar wa ala alihi wa ashabihil athhar. Amma ba'du, faqala ta'ala fi kitabihil karim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur. Walladzina kafaru awliya'uhumut taghut yukhrijunahum minan nur ilad dhulumat. Ulaika ashabun nar, hum fiha khalidun. Sadaqallahul azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, wa la taj'al Allahumma la tada' fina syaqiyyan wa la mahruma. Pertama sekali, mari sama-sama kita persembahkan puji beserta syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah, bak malam nyang berbahagia raya nyoe, geutanyoe meusapat di sinoe dengan perjuangan berat. Leupie, sijuek, tasé-sé bak ujeuen. Nyoe mandum keuputosan Allah. Inilah tanda bahwa Allah bisa berbuat apa saja. Geutanyoe hanya diharapkan menerima dengan lapang dada, ikhlas, meubacut pih lam baten geutanyoe bék na tanda-tanda hana ridha kepada kepatutan dan keputusan Allah Subhanahu wa Taala. Salawat ma'assalam untuk Nabi nyang geutanyoe gaséh dan sayang serta cinta. Teuntée saja droeneuh nyan sangat neucintai oleh Allah, brat that neugaséh oleh Allah dan para malaikat, lat batat kayée batée, banmandum ikot beuterima kasih kepada Allah ateueh neupeulahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam nyoe di sinoe geutanyoe mamandum karena dorongan keimanan, karena ada semacam rasa cinta gaséh geutanyoe kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga meugrak langkah teuh geugrak lé Allah. Payah takheun alhamdulillah keu Allah. Alhamdulillah ya Allah. Ilôn roh lôn jak bak acara-acara gét lagée nyoe rupa. Mudah-mudahan Allah selalu tambahkan rahmat dan salam kepada Nabi, keluarga, para sahabat, alim ulama, baik ulama mutaqaddimin wal mutaakhirin. Salam takzim wa takrim kepada Abon selaku pimpinan Yayasan Pendidikan Islam Darussa'adah, nanggroe kebahagiaan, nanggroe mulia, teumpat jroh nyoe Darussa'adah. Mudah-mudahan sa'adah di dunia, juga sa'adah di akhirat. Hadirin yang berbahagia, juga kepada salam takzim kepada gurée geutanyoe Teungku Khatib Masjid, Teungku Raja Imum, Teungku Imum Mukim, Pak Geuchik dan para geuchik bandum, para imam, para tokoh masyarakat, juga kepada panitia pembangunan Yayasan Pendidikan Islam Darussa'adah, para wali santri, para aneuk-aneuk kamoe nyang belajar di sinoe agam dan inong, meunimba ilmu pengetahuan bak nanggroe nyang mulia nyoe. Hadirin yang berbahagia, nyoe meunoe kali nyoe acara geutanyoe. Dan bék na droeneuh neupike meunoe, Maulid barô uroe Hamèh nyang paih malam Jumat ka agak peugeusé Abon. Nyang keu jeuet ujeuen nyan bék meukheun meunan. Ka roh lagée nyan Teungku, peue sabab malam Jumat geupakat lé Abon, lôn hana watée lôn seumeubeuet. Nyoe lôn jok watée, karena memang di lôn malam nyoe na jadwal. Malam Jumat jadwal lôn seumeubeuet, han lôn tinggai pengajian. Meunan sayang kamoe keu ureuëng-ureuëng tem jak beuet. Lagée Abon di sinoe dan gurée-gurée laén-laén, sayang keu aneuk murit, sayang keu ureuëng jak beuet. Demikian juga ulôn tuan. Hadirin berbahagia, óh ka ujeuen peue peungaruh dakwah hana biasa mantong. Ya, meunan mi. Cuman neupeutimang sagai, bék neuduek sagai lam ujeuen nyang kiban cara tatham ujeuen teungoh itu. Teuma neumeudoa sagai sira neuduek, "Ya Allah, dengan kemuliaan Pangulée Alam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Nyang seulaén neubaca doa khusus sira neuduek, neukheun lom sikrek, "Ya Allah, dengan kemuliaan Nabi Muhammad Pangulée Alam, neupeupiôh siat ujeuen daerah kamoe malam nyoe." Nyan maséng-maséng kheun. Nyang meunan. Jadi, lam kawan nyoe na ureuëng nyang teurimong doa laju-laju malam nyoe lé Allah. Lôn tuah na lôn turi, maka lôn pakat. Di antara droeneuh nyoe, lôn yakin dan percaya na ureuëng nyang geutông doa langsong lé Allah. Maya, meunan langsong meudoa. Bit cit hana piôh. Memang meunoe keuputusan Allah malam nyoe, tanyoe hana pat meudoa. Nyang meunoe Teungku. Pernah meurumpok bak tapeubuet-peubuet ureuëng dalam kitab tasawuf. Pernah dikheun lé ie bak Allah, ie laôt. Nyoe meuganggu bacut mi, karena lôn teungoh kureueng sehat. Dikheun lé ie laôt bak Allah, "Ya Allah, neupeuidhin siat lôn ék u darat." Geutanyong lé Allah, "Peubuet kheueh." Niat sampôh awak nyoe nyang ka brat-brat takuto. Ya kan? Ha, peue lom lawét nyoe peugah lé ie, "Lawét nyoe ka brat lom, ya Allah. Nyoe ka na judi model barô, trok bak chip ka na." Ya, uroe jih hana geutuléh chip meunan, karena gohlom na. Geujaweueb lé Allah Taala, "Peue nyoe hamba kah nyan?" Nyang geutanyong lé Allah gohlom. "Nyan manusia-manusia nyan peue na kapeugét lé kah? Apa kamu yang menciptakan mereka atau saya?" "Droen, ya Allah. Keu lôn, lôn pih makhluk ciptaan droen. Ma meunyoe lôn nyang ciptakan, kenapa kamu yang repot? Keupeue keuneuk jak sampôh awaknyan? Ilôn lôn bi raseuki lom, ilawan lôn hana lôn sampôh lom, gohlom trok watée." Nyang keupatutan. Meunan geujaweueb lé Allah Subhanahu wa Taala. Mantong geubi ruweueng. Maka peue nyang kheun lé Allah, maka ie hana jadeh ék. Adak meugeukheun silakan, hana lé deungoe. Malam nyoe hana dakwah. Podium-podium ka habéh hana lé. Tapi Allah tidak serta-merta demikian. Geubi watée keu geutanyoe. Nyoe dispensasi Allah kepada kita semuanya. Geubi watée untuk bertobat syedara meutuwah. Bak awai pidato malam nyoe, lôn tuan keuneuk sampaikan bak geutanyoe, syedara, ureuëng syik lôn, gurée-gurée meutuwah mandum, bahwa aneuëk-aneuëk miet nyoe dum lam donya nyoe, nyan rusak dum gara-gara yah. Gara-gara yah. Pih neudeungoe beugét pakon. Karena mereka membiarkan anak-anak mereka tidak diajarkan ilmu dasar-dasar kewajiban dalam agama. Hana geupeurunoe. Oh, lheueh hana geupeurunoe karena disebabkan karena droe geuh hanjeuet, hana geujok bak gurée. Maka jeuet keu droe lagée alam meunan. Kiban lingkungan meunan jih. Kebetulan lingkungannya tidak baik, maka anaknya juga tidak baik. Tapi meunyoe ban neujok bak lingkungan pendidikan, lingkungan nyang gét, bak dayah, nyoe adat ka lheueh neupeubuet. Hakikat Kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala. Memang hana teujamin malem mandum trok dayah. Hana nyan. Na 1000 droe ureuëng jak beuet mandum malem, hana teujamin nyan. Teutapi man 1000 droe nyan trok dayah iseumayang. Man 1000 droe nyan han malem hana peue-peue, teutapi huköm Tuhan jiteupeue. 2 thon iduek bak dayah, tingkat 2 thon nunggu iwoe u gampông ka hi ureuëng. Sabab nyang paleng hék tapeujeuet ureuëng keu ureuëng. Nyan hék that. Memanusiakan manusia itu payah. Nyang mana ureuëng syik nyang berbahagia. Maka beureukat gemblengan gurée geutanyoe, dewan-dewan guru nyang mengajar di sinoe, lôn secara pribadi, lôn salut. Nanggroe modern meunoe, aneuk-aneuk muda mantong tem seumeubeuet. Nyan ék tapike nyan. Payah talakée bak Allah, "Ya Allah, neubalah keu awak nyoe di donya dan akhirat." Adak hana talakée, tanyoe pih geubalah. Tapi itulah bentuk daripada simpatisan geutanyoe kepada ureuëng seumeubeuet syedara meutuwah. Meuhai tanyoe. Meunyoe geupeugah lam kitab, payah geulakée péng lé teungku, nyoe aneuk droen sidroe beuet sinoe lam sithon seukian payah bayeue. Wajéb bayeue. Tapi teungku hana geulakée. Hana geulakée lagée nyan, pakon bak sikula itu jeuet? Karena hana menyangkut dengan hal-hal lagée nyoe. Nyan meunan ureuëng syik nyang berbahagia. Bék takira-kira meunoe nyang sabe-sabe, agée-agée sot, agée-agée sot sabe-sabe. Asai ka abéh buleuen, mé u keu teungku, u mé, kon péng. Na u meudua boh guni teupon teungku, leumak meulabô misai-misai teungku ngon u. Nyan jameun masa lôn jak beuet-beuet watée manyak. Tapi sekarang janganlah, nyan meunan. Tanyoe taharab aneuk beuseumeubeuet lé gurée, gurée beuna sabe-sabe bak dayah, beuna sabe-sabe bak dayah. Jeuet, tajok beulanja beuseb. Nyoe hana tajok sapeue. Leuho beuet poh 2. Iteungoh peuet gohlom seumeubeuet teungku danggoe meukat tem lé. Basah bak jalan, ka hana beuet lom, han trok woe gurée. Nyan peungalaman bak dayah lôn tu. Mudah-mudahan di sinoe hana teujadi. Alhamdulillah. Terima kasih Abon. Terima kasih mandum Dewan Guru. Tentunya terima kasih semua masyarakat Kemukiman Langgien. Lôn dari jameun ka lôn jak-jak keunoe. Begitu akrab dengan masyarakat Langgien, nyang tuha-tuha ka lôn anggap ureuëng syik lôn tuan. Nyang agak leubeh tuha bak lôn bacut nyan senior lôn abang-abang, dan na gurée-gurée lôn inoe, adik-adik, anak-anak semuanya. Dari gohlom berkembang dayah nyoe meunoe lôn ka na i Langgien. Ka geuundang lé masyarakat Langgien dan lé Abon. Alhamdulillah, Darun Saadah ngon apuah Abu di teupie raya masa udeb neuh nyoe meutamah jaya geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Aneuk-aneuk meutuwah, ureuëng syik nyang berbahagia, keuwajéban geutanyoe lah ureuëng syik meutuwah mendidik anak. Pajan tajok bak gurée? Karena tanyoe hana mampu. Mampu, tapi tidak punya waktu. Lom-lom buet gurée. Maka mulia that gurée nyang seumeubeuet. Ureuëng-ureuëng seumeubeuet ka geupiléh buet menjadi peugawai Allah Subhanahu wa Taala, sedangkan santri-santri nyan ka memilih menjadi prajurit-prajurit Allah Subhanahu wa Taala, gajinya tentu saja akan dilipatgandakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bak Allah lah nyang paleng rayeuk gaji, ureuëng syik meutuwah ayah nyang berbahagia. Terima kasih untuk semuanya, karena tem duek inoe siat. Nyoe memang na si ureuëng kheun teuraduek. Nyang paih-paih meunyoe suasana lagée nyoe, nyang geupaih cit tawoe rumoh takeuwien nyang paih. Tapi kon droeneuh kheun kan? Nyan watée lôn, nyan awak-awak luwa nanggroe keu meunan. Awak geutanyoe hana, nyang geumeugiek-giek, geugiek-giek gitiek droe keu meunan. Geugiek-giek ngon droe mantong asai neubi watée keu lôn peugah basa, nyan meunan. Meunyoe ka brat that eunteuk hana mungken lé bak neuduek. Lôn kalon teuk silop ka mulia nyan, nyan tapiôh ju. Malam nyan na sigoe bak geutanyoe si Pidie, kan? Keu lagée nyoe, brat that lagée meunoe kon ju. Ureuëng inong geuduek ikeue lôn lagée nyan. Ié ka ôt-ôt. Geuwoe hanjeuet. Maka malam nyan ureuëng meutamah hana, kureueng hana. Geuneubeuet gaki hana layak ureuëng inong keuneuk ikeue lôn. Ureuëng agam lé likot. Sayang lôn. Teuntée saja, payah tajaga beu teuk keikhlasan kita itu penuh pada malam itu. Nyan meunan. Supaya pakon? Bék kureueng pahala, malah geutamah lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyan meunan mi ayah berbahagia. Beumeunoe sabe dalam donya. Hana treb taudeb nyoe, nanggroe nyoe, donya nyoe geuboh nan deungon bahasa agama al-hayatul faniyah. Al-hayatul faniyah, hanco, patah, rusak, binasa. Mudah-mudahan geutanyoe seulamat. Ndak ada yang kekal abadi di dunia. Cuman zat Allah yang baqin. Baqin nyoe istilah ureuëng Arab. Baqin. Baqin berasal dari kata baqiyun. Ureuëng Arab sering geukheun baqin. Cuman Allah yang baqin, yang lain semuanya fana, hancur, patah, rusak, binasa. Pajan tamulai singoh udeb nyang beutôi? Nyoe gohlom beutôi kon udeb nyang sebenarnya. Ini kehidupan idhafi. Nyoe kehidupan khayali. Pajan nyang beutôi udeb? Begitu kita menghembus nafas yang terakhir, geutanyoe mulai lihat udeb yang namanya al-hayatul baqiyah. Semua kita akan mengalami. Mudah-mudahan berbahagia di akhirat. Ureuëng syik meutuah ayah yang berbahagia, perubahan demi perubahan kita lihat. Tangieng bak diri tanyoe masing-masing. Lôn phon that lôn jak keunoe jameun. Ingat lôn. Lôn ék Honda, kon Honda pih. Spring. Thon 77. Spring kon Honda jih, saban lagée boh iték kon kot. Udeueng pih kon kot, nyang kot tok surée. Kon Honda lôn ék, Spring 77. Dari uroe jih kon mi meutuah. Saba, saba, tasaba. Lôn jak keunoe uroe jih, muda that mantong. Uroe nyoe walau gohlom phon tuha that, hana muda lé. Ka tuha, tapi gohlom pakèk that-that. Uroe jih mantong muda that-that. Uroe nyoe gohlom tuha that-that. Droeneuh, 5 thon nyang ka u likot, murit gob. Uroe nyoe, droen ka na murit. Inilah perubahan. Ibu-ibu yang berbahagia, padum-padum thon nyang ka u likot, droeneuh anak dari seorang ibu. Malam nyoe droeneuh ka na ureuëng hôi ummi. Ka na ureuëng hôi abi ayah meutuah. Ayah ikheun lé aneuk, droen ka na aneuk. Nyoe perubahan. Thon nyang ka u likot, mantong jeuet tamamoh sie manok. Thon nyoe agar-agar tapajoh siteungoh jeuem abéh watée. Meutaluem, taluem, meutaluem, taluem, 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 han jadeh-jadeh tamamoh. Tamamoh rot noe isée keudeh. Itu perubahan. Thon nyang ka u likot, watée tajak bak jalan garang keudeh, gaki garang, badan garang, langkah kaki geutanyoe meuseumangat that. Lawét nyoe teungku tajak, tajak that, meugerak that, tapi meu-éh-éh di taduek. Imeusu lam tuboh. Di taduek. Nyan neurasa deungon dua. Nyan peue han seb keu tanda-tanda bahwa geutanyoe sebentar lagi kita akan berangkat menuju kepada tujuan udeb nyang hakiki. Maka malam nyoe lôn tuan himbau mantong geutanyoe mandum, terutama lôn tuan diri sendiri, untuk mengenal tujuan hidup. Keupeue geupeuudeb lé Allah Subhanahu wa Taala geutanyoe bandum? Tujuan udeb adalah liya'budun, liyasjudun, liya'rifun, tidak lebih daripada itu. Nyoe tujuan udeb. Mangat taseumah Allah, tasujud di hadapan Allah, supaya kita kenal Allah. Keupeue taturi Allah? Geutanyoe geupeujeuet lé Allah mangat na ureuëng turi Allah, supaya na ureuëng teupeue bahwa Allah itu ada. Meunyoe geutanyoe hana geupeujeuet, tan soe teupeue na Allah. Nyang meunan cit, cit neupike nyan iéleumé, tapi coba dilogikakan, memang demikian. Andai kata hana makhluk, langét bumoe, hana soe teupeue na Allah. Maka geutanyoe mandum malam nyoe tateupeue na Allah. Ibu-ibu semuanya, aneuk-aneuk lôn, nyoe, lôn teumanyong neujaweueb supaya dakwah itu bersemangat. Ha, neujaweueb ata biasa lôn tanyong. Allah na peue hana? Na. Allah i langét? Kon. Allah i glé? I laôt? Lam blang? Kon. Ha, nyoe ata gob lom nyoe. Ata gob lom. Allah na. Tuhan itu ada. Nyoe pengajian gob. Mesti ada tempat. Nyoe ka ikoh iéleumé geutanyoe. Nyang peugah hati-hati ureuëng syik. Maka beuna watée nyan tu taikot drah. Ya, meunyoe gurée-gurée hana peue-peue, insya Allah. Insya Allah, ha, tapi hanjeuet teugaboh cit. Tapi geutanyoe nyang hana meulabô ngon iéleumé sabe bahaya. Nyan iéleumé gob neukeulai seumeubeuet. Coba neubayangkan ayah meutuah. Meunyoe aneuk droen hana jak beuet, aneuk lôn pih tan jak beuet, nyoe ileumèe teumé bak YouTube, bahaya sekali. Allah na, mesti ada Tuhan. Kalau ndak ada, pasti ndak ada yang menciptakan sesuatu. Nyan ilèe peutamong, mak yakin aneuk geutanyoe. Tapi kemudian dipeugah dik peutamong ileumèe awaknyan, mestinya Allah itu ada tempat. Meunyoe hana teumpat, hai tamong lam logika. Gak masuk akal bai peugah. Lé aneuk geutanyoe nyang hantom iteumé ileumèe tauhid bak dayah, nyang hana jak beuet, ka keuh nyan ileumèe nyang beutôi. Kiban tanyoe teungku meutuah ngon Allah singoh di akhirat. Nyoe keuh nyoe nyang geutuntut singoh. Hai, gata ka tamaté keunoe. Apakah kamu tak yakin bahwa anak-anakmu yang kamu tinggalkan di dunia itu beres keimanannya? Peue hana iya teutawa bak lôn, takeubah keuturonan gata dalam keuadaan laéh iman. Bapak Ibu yang berbahagia, menyerahkan anak kepada tempat pendidikan itu berat sekali, tapi ini adalah kewajiban, mesti kita lakukan dengan baik. Meunan ureueng syik yang berbahagia. Kadang sabab kadang ipeupleu lé gob. Sabab lawét-lawét nyoe na si ureueng peugah meunoe, peue tajak beuh-beuh aneuk lam dayah 5-15 thon. 5-15 thon aneuk miet seungab lam dayah. Habéh watèe mantong. Ada nyang mita raseuki nyang meukat peuet boh kana keudè. Nyan model meunan cit na cit nyang phak ulèe ureueng. Ipeusalah ulama lom. Nyang ulama geujak kambam-kambam aneuk gob lam dayah nyan. Dek na teuboh aneuk gob, 17 thon jak beuet, putra na ipo. Nyan ipeutamong mursyid gob teungku. Kon haba rekayasa nyan. Nyang kadang-kadang gobnyan ureueng Islam cit, tapi memahami Islam mungkin, ya, terserah gobnyan lah kiban geupahami Islam. Maka terima kasih aneuk-aneuk lôn, gata bèk teugoda aneuk. Ha, geutanyoe ureueng syik meunan cit, bèk ghurur, terpedaya. Terpedaya dum. Ladôm terpedaya ngon donya, sang-sang beutôi padahai ka salah. Terpedaya dengan jabatan, sang-sang beutôi geupeubuet padahai ka salah. Hana geuteupeue, nyan terpedaya. Itu dalam kitab istilahnya ghurur, terpedaya. Maka ureueng syik bak meutuah ayah yang berbahagia, selamat bagi aneuk-aneuk lôn mandum dan panitia pelaksana dakwah dan juga panitia sayembara musabaqah, baik tilawatil Quran, qiraatil kutub dan sebagainya yang ka lheueh geubuka saat nyoe secara resmi oleh Abon. Mudah-mudahan Allah berikan keberkatan, kelancaran, dan supaya aneuk-aneuk geutanyoe taturi mi. Aneuk geutanyoe na prestasi selama beuet dan jak sikula tinoe. Ureueng syik meutuah ayah yang berbahagia. Na padum boh poin yang ingin lôn tuan sampaikan bak geutanyoe bak malam berbahagia raya nyoe. Geutanyoe ureueng mukmin, ngon tanyoe ureueng mukmin teungku. Tanyoe ureueng Islam, rakan geutanyoe ureueng Islam. Geutanyoe ureueng taat, biasanya berteman dengan orang-orang taat. Geutanyoe ureueng taat, ureueng mukmin biasa buet beusesuai dengan syariat. Keupeue lôn peugah meunan? Rayeuk that keumungkinan ureueng nyoe meuninggai sesuai ngon buet nyang kayém geupeubuet. Nyan neusimak haba. Rayeuk that keumungkinan geutanyoe akan meuninggai sesuai dengan buet nyang kayém tapeubuet. Bèk sagai teungku meutuah talakèe bak Allah dan tausaha. Bèk meuninggai tanyoe bak buet maksiet. Bèk syedara meutuah. Menyesal yang berkepanjangan, han jeuet tapeuubat. Nyoe hék that udép jameun nyoe, tantangan iman akhé jameun raya that-that. Watèe droen hana lé cok bang, droen ka neuwoe bak Allah, lôn pih ka meuninggai. Ék yakin geutanyoe, aneuk-aneuk geutanyoe singoh akan lagèe geutanyoe tukang peupeunoh meuseujid gohlom teuntèe, meunyoe hana tabeukali mereka dengan ilmu pengetahuan. Ileumèe. Andai kata ureueng lam kubu jeuet geuwoe u darat, geuwoe siat, nyang phon geulakèe geujak meunoe beuet. Andai kata ureueng nyang ka meuninggai geubi puwoe siat, geulakèe bak Allah Subhanahu wa Taala watèe siat untuk geujak meuseudeukah. Keupeue geulakèe? Karena dalam kubu ka lheueh geukalon, ka lheueh geualami pakiban fadilah ileumèe dan fadilah seudeukah. Nyan geulakèe. Andai kata jeuet woe siat, ya Allah, neupuwoe siat mantong meusiuroe mantong. Nyan han geuwèh-wèh bak teumpat beuet dan mereka bersedekah. Andai kata meunan. Tapi watèe nyan geulakèe bak Allah, Tiba-tiba geudeungoe jawaban, ada suara ayat Allah yang dibacakan kepada mereka, nyang lakée woe keunoe u donya, putra geudeungoe. "Idza jaa ajaluhum, la yastakhiruna sa'ah, wa la yastaqdimun." Watée geutanyoe meuninggai singoh mandum-mandum, óh talakée woe keunoe u darat basét u donya, nyan ayat nyan akan tateumé deungoe. Watée manyét ideungoe ayat nyoe nyang geubacakan, maka teudiam manyét. Meunyoe ilakée sabe ilakée teungku. Maka seusali jinoe, jeuet gohlom tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Bék seusali sideh. Bék seusali sideh. Malam nyoe lôn pakat droeneuh nyang kayém tadeungoe bak ureuëng, harta itu ndak dibawa mati. Nyang kayém tadeungoe. Hana salah nyang peugah nyan. Ada versi yang benar. Tapi malam nyoe lôn keuneuk peugah nyang beutôi cit, jih tan salah. Harta itu bisa dibawa mati. Nyan lôn keuneuk peugah ilôn. Meunyoe jih ka kayém neudeungoe, harta nggak bisa dibawa mati, nyan ka kayém neudeungoe. Nyoe malam nyoe lôn peugah nyoe ilôn. Harta itu bisa dibawa mati. Kiban cara? Nyoe keuh nyoe lôn peugah. Yang pertama, hadirin yang berbahagia, kena bak hadis Nabi, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min salasin, sadaqatin jariyatin, au ilmin yuntafa'u bih, au waladin salihin yad'u lah." Karena ada kata jariah, artinya mengalir, nyan keuh nyan teungku meutuwah nyang neumé u akhirat. Bunoe geupeugah pengumuman lé Abon, ada tanah yang ingin diwakafkan, idéh Tangse, Kebun Nilam. Nyan harta dibawa mati. Nyoe ata i donya kon jak cok dua boh cak culok lam kubu kon. Memang Vespa hana taculok lam jalan. Moto Avanza hana tatanom, kon meuninggai geutanyoe eunteuk peue tanom kulkas dua boh dalam hana. Tanyoe keu ureuëng jahiliyah. Masa jahiliyah jameun na, watée meuninggai tokoh, tokoh nyan kendaraan jih kayém pakai unta, nyan tanom unta-unta saboh nyang brat mumang jameun. Geutanyoe hana mumang teuh meunan. Kiban cara tabawa mati, wakaf tanoh, wakaf laju jinoe. Untuk keudeh, nyan harta dibawa mati. Tajak keunoe balée sigaga nyoe, ma bah. Gohlom teuntée aneuëk ureuëng kaya mandum beuet sinoe. Ilôn peungalaman bak teumpat lôn. Nyan aneuëk ureuëng gasien nyang ka takalon nyan tapeuriksa. Ijih peureulée kitab 14 boh, nyang na kitab peuet boh. Peureulée 14, nyang na kitab peuet boh. Neubloe lé droeneuh ureuëng syiek meutuwah, nyan harta dibawa mati. Ayah iko han geubloe, kadang hana péng. Kadang mak nyang na udeb, yah hana lé. Nyoe Abon sinyak kitab gohlom na, hana peue-peue, hana peue-peue. Mé ju keunoe ilée. Neubloe lé droeneuh. Nyoe kon cako ureuëng syiek. Hana mungken lôn cako gurée-gurée lôn nyang deungoe pidato dan ureuëng-ureuëng kayém beuet lôn deungoe pidato, masa lôn cako. Lôn jak pih ngat. Keudroe lôn dan geutanyoe mandum. Asai tem jak beuet, beukon aneuëk droeneuh neujok kitab. Nyan ata droeneuh dibawa mati. Peue jih kadang-kadang aneuëk ureuëng gasien meuhali han ék bloe teungku, lakée meu'ah. Peue lom ka kitab ka manyang lom, nyan han ék bloe. Memang hana meuhai that kitab meutuwah nyan. Tapi na murit meuke. Peugah bak ayah, "Ayah, ilôn matan Takrib geubloe, yue bloe lé Abon, matan Bina Jurumiyah, nyang kitab-kitab meutuwah nyan. Lhée boh, saboh beurukoh, rukoh Samsu." Beun patai lôn, ilôn ureuëng bloe kitab ka dimiet dan ureuëng yue bloe kitab ka dimiet. Lhée boh, saboh bungkôh rukok Samsu teubalot leubeh péng. Peuet boh bungkôh yah geupuek rukok siuroe, kitab aneuk miet 6 buleuen tan, mangkon ulok-ulok yah. Kon gasa ba teungku, hai basa Aceh, kiban keuneuk peualok. Nyoe luwa nanggroe keujadian kon bak geutanyoe. Ladôm-ladôm keu chip na, keu kitab nyang tampéng. Peureulée keuh nyak kajak yue jak beuet lam mari Abon le ukeue lam kitab. Ka lakée aju saboh pajan habéh geubaca ayah Abon. Man tanyoe gurée dilakée kitab lam miet nunggu hantom rot su beun beutôi lôn beuh. Soh mari lôn. Gurée hana Quran cok. Walée hana kitab cok. Peue lom nyang hana? Laén na ulée, cok. Jak beuet. Nyoe keuh nyoe harta dibawa mati. Laén mandum habéh teungku. Itanyoe nyoe teumasok ureuëng peugah. Hareukat uroe malam hana piôh-piôh teungku, keu soe? Keu gob. Keu wali. Óh bai kalon droen ka batuk-batuk, nyan aneuk keumuen kai meudoa beumeuninggai neuh. Peulom neuh aneuk hana? Walaupun hana ikheun-ikheun droen, beubagaih meuninggai abu lôn, nyan takot neutrom. Pih lam até na, nyoe meunyoe meuninggai abu kôb bereh, toko lhèe boh. Umong peuet na lhèe bijèh. Moto peuet boh, meusaboh pasti geubi keu lôn. Nyan hareukat han sagai, doa sagai tiep uroe jih. Ban meuninggai neuh keudroe neuh tan keu ahli waréh na. Man beuna keudroe, keudroe Teungku meutuah. Keu aneuk beuna. Aneuk tajok peundidikan, baik peundidikan umum maupun peundidikan agama. Keudroe teuh beuna, beuna i donya, beuna akhirat. Man keu akhirat keupeue? Jéh keu nyan nyang beutôi udép. Jéh nyang beutôi udép. Masa bak udép sabe-sabe pangkai niet? Ini orang bodoh. Maka ureuëng arif geupeugah lam kitab, mana yang dikatakan orang arifin? Ureuëng arif, watée geukeureuja dalam donya selalu bikin kalkulasi, geupeugah hitungan. Nyoe meunyoe nyoe lôn keureuja soe le laba keu akhirat ngon donya. Bila le keu donya, geutinggai buet nyan. Bila le keu akhirat, dilanjutkan. Bila saban antara donya na akhirat na, dilanjutkan. Bila donya raya that-that laba, tapi hana keu akhirat, ditinggalkan. Nyan ureuëng arif. Maka bék gabuek ngon donya. Ndak ada satu ayat pun yang menyatakan dalam Al-Quran 30 juz Al-Quran, 6066 ayat. 6666 ayat. Meusaboh ayat hana meurumpok, enti tapeuriksa, yang menyatakan hebatnya di dunia dibanding akhirat. Ndak ada. Yang na, akhirat itu lebih utama. Wal akhiratu khairul laka minal ula. Hai Muhammad, akhirat leubeh utama bagi gata. Hana Teungku meutuah, leubeh utama donya. Bak ayat laén geupeugah lé Allah, "Wal akhiratu khairu wa abqa." Akhirat itu lebih baik dan kekal adanya. Maka hati-hati ureuëng syik nyang berbahagia. Ka. Tanyoe mandum nyang hadir keunoe malam nyoe na iman. Dah na iman han trok. Nyang ka u dalam, nyang i luwa, nyang deungoe i rumoh-rumoh, kadang-kadang han jeuet geujak u jeuet, mandum ureuëng iman. Tapi persoalannya, iman na meutamah, na kureueng. Na meutamah, na kureueng iman. Ngon peue meutamah iman? Nyoe keuh nyoe neudeungoe malam nyoe. Watée lôn jak ureuëng jih na lôn peugah iman teubagi peuet, malam nyoe tatingkatkan bak treuk. Iman meutamah ngon peungeutahuan. Nyan tamahan malam nyoe. Iman meutamah ngon peungeutahuan. Saboh. Iman meutamah deungon reunungan, dengan penelitian, dengan analisa-analisa, iman itu bertambah. Yang bertambah apanya? Daya iman. Contoh, droeneuh nyoe mandum na pakai handphone, na HP. Lam HP na kartu. Persoalannya, hana bandum kartu na pulsa. Nya bukon? Hana mandum na pulsa, ladôm cit ka 3 buleuen hana. Tapi lam kawan ramé, sang-sang peunoh pulsa. Suet laju lam kawan ramé. Ah, beuh, enteuk meurumpok, suet telepon tan. Nyan gaya manusia. Man kiban bandengan ngon iman? Nyoe ureuëng meuiman nyan, mukmin lôn meunan katuri, bala geucue kaméng gob mantong. Iman ka binasa hana geuteupeue, hana geusadari. Iman ka reulée, iman sudah leumah. Jadi iman meutamah, daya iman meutamah. Enteuk tapeugah cuntoh. Ha, meunan. Ka. Iman meukureueng ngon keubodohan. Nyan neucatet umi, lam ujeuen nyang deungoe pidato beuna faedah. Trok u rumoh tanyong lé ureuëng hana jak nyang jaga aneuk miet. Putra geupeugah lé teungku istri, beujeuet neupeugah. Nah. Ata kayém meunoe tanyong, teuwoe dakwah geutanyong lé ureuëng-ureuëng preh rumoh. Ka ci peugah beu putra peugah lam dakwah. Hai, aba na peugah, man? Hana teupeue. Peugah hana teupeue. Gobnyan meudakwah, kamoe pih meudakwah sira meudua. Ha, maka dakwah droen piôh. Iman meukureueng ngon keubodohan. Kadua, iman kuat deungon keutaatan. Kalhée, iman leumoh deungon keumaksiatan. Nyan jeuet neubuktikan. Bak saboh watée ureuëng syik nyang beubahgia, Nabi Ibrahim geujak rot binéh laôt. Watée geujak rot binéh laôt, geukalon bangké eungkôt saboh ubé raya teungoh ipajoh lé cicém. Itreun cicém, ipajoh asoe eungkôt, kemudian dia terbang. Ka saboh babah jih. Demikian itreun cicém laén, ka icok saboh babah teuk. Le cicém nyang pajoh asoe eungkôt nyan. Nabi Ibrahim geuamati, geukalon keu ka habéh. Asoe eungkôt lam pruet cicém. Kemudian, itreun binatang buas. Dia juga makan. Ijih rayeuk babah, habéh lom buet jih. Ka tinggai tuleueng dum. Ha. Ipo angén. Watée trok angén, na asoe-asoe eungkôt nyang ipeupo lé angén. Ka lom. Kemudian ipaseueng teuka. Dihempas eungkôt u binéh u panté. Watée ié surot, na bahagian asoe eungkôt nyang ipeuplueng lé ié. Tinggailah tuleueng. Nabi Ibrahim neukheun, "Ya Allah, andai saja begini. Nyoe meunoe keujadian ureuëng maté, ya Allah. Ureuëng meuninggai ka meuribée thon. Nyang tinggai cuman tulang ekor. Hana lé asoe meubeuet, ya Allah. Bagaimana Engkau bangkitkan kembali? Kiban cara neubangkitkan lom singoh, ya Allah?" Geutanyong lé Nabi Ibrahim. Allah menjawab, "Ibrahim, peue hana tameuiman gata keu Lôn? Apa kamu tidak yakin kepada Kami?" "Yakin, hai Po meutuah, lôn meuiman keu Droeneuh, ya Allah. Tapi kenapa juga?" "Supaya meutamah yakin, ya Allah." Supaya meutamah, ya, nyan bahasa jih. Supaya meutamah. Bunoe Nabi Ibrahim ureuëng meuiman. Bahkan iman Nabi la yazidu wa la yanqusu, teungku. Bahkan iman Nabi yazidu, meutamah sabe-sabe, wa la yanqusu, hantom kureueng. Nyoe geujaweueb, iman Nabi kan meutamah sabe-sabe, hantom kureueng. Peue gata hana iman? Peue han tapatéh keu Lôn? Lôn patéh, ya Allah. Tapi kenapa juga kamu tanya begitu? Kon ragu lôn, ya Allah. Neupeugah cara supaya lôn tambah yakin. Nyoe teungku, iman bisa meutamah. Maka neupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala, oh, sialeh. Jumlah sumbangan droen malam nyoe, balaku ujeuen lah, kan? 900 ribée rupiah. Alhamdulillah. Dum na ureuëng meunyoe bak gob 350. Memang ureuëng Langgien cit ureuëng meuseudeukah. 900 ribée rupiah. Alhamdulillah, semoga geubalah lé Allah, baik balasan dunia maupun balasan akhirat. Panitia hanya mampu mengucapkan terima kasih banyak dan menurut informasi, u gampông teutap geutamong lom. Meunugah, hai 10 juta nanti, 900 niki bang, teutap payah tamong lah. Ka, kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah berbahagia. Geukheun lé Allah Taala, "Ibrahim, na Lôn ya Allah, drop cicém peuet boh." Hana tanyong-tanyong, meunyoe tanyong nyan peue-peue na geuyue, ci tukang teumanyong nyoe. Meusé geupeugah lé mak teumantong, "Hana kacok ôn teuke peulot, keupeue?" Kacok laju keuneuk tiek lam ié. Man ôn teuke peulot. Siteungoh jeuem tameudawa lé. Keunan jih tiga-tiga droe meurumpok ngon, hantom meurumpok droe ngon. Talakée rukok sibak, iteueng keupeue rukok. Neubi rukok sibak, bang. Keupeue? Keupeue iteueng? Nyan meunyoe na ureuëng meunan, meunyoe meungon meunan ngok. Meusé lakée rukok sibak. Teuh rukok sibak. Keupeue? Keuneuk wiet-wiet. Masa rukok sibak dan lakée iteueng keupeue lom? Nyoe pat beulajar bak Nabi Ibrahim. Bunoe ka geuteumanyong. Maka geubi peunutoh lé Allah. "Ibrahim, cari empat ekor burung." "Siap, ya Allah." Nyan umum jih ulama berpendapat bahwa itu burung yang berbeda, cicém nyang hana saba jeuneh. Geumita ada cicém peuet boh. Hana geutanyong-tanyong meusé, meudeh ka jeuet teumanyong nunggu nam, peue hana carông Nabi Ibrahim. Karena meunoe, karena meunyoe ureuëng carông, meunyoe hana peureulée tanyong, hana geutanyong. Cit geutanyoe bangai ureuëng seupôt dumpeue dah teumanyong. Ha kan? Meunyoe tanyoe pasti tanyong, "Man keupeue peuet boh ya Allah, meudua boh hanjeuet?" Meunyoe nyan, meunyoe tanyoe. Nyang geujak keunong alé ureuëng seupôt. Nabi Ibrahim geuteukeue lé Allah Taala, "Kamu cari empat ekor burung." "Siap ya Allah." Geumita laju. Geumita laju cicém nyang berbeda. Umpamanya rampine, merpati, leuk, kleueng, atau apa sajalah, pokok jih cicém nyang berbeda peuet boh. "Ya Allah, ka lheueh, ka lheueh ka. Koh takue." Ka, koh takue. Ka lheueh ya Allah. Pisieng. Ka geupinah bulée-bulée, ka geupisieng. Ka lheueh ya Allah. Ka lheueh ka. Koh-koh soe? Koh-koh yo soe? Dah hana payah tadeng. Jok ubé binoe ya Allah, hana payah. Tanyoe tingkat dapeuet siang-siang mantong khauri mulod. Ureueng seupôt dah teumanyong, "Abon jok ubé binoe keuh?" Até jih lagèe koh-koh abon. Abon ulèe jih ya peugah Indomie. Macam teuh. Daerah gob meunan mandum kejadian. Ka lheueh ya Allah, ka lheueh ka. Ibrahim, peugöt asoe cicém peuet boh tumpôk. Siap ya Allah. Jampu asoe. Asoe lheueh boh meujampu ngon reumpineueng. Boh meujampu ngon merpati. Boh meujampu ngon kleueng atau burung apa saja. Peuet boh nyan teutap meujampu, peuet boh tumpôk. Lam saboh tumpôk nyan, nyan peuet macam asoe cicém. Demikian juga tumpôk nyang laén. Ka lheueh ya Tuhan, ka seuleusai. Ka lheueh ka. Peuet peuduek ateueh bukét. Peuduek ateueh peuet boh bukét. Maséng-maséng tumpôk peuduek ateueh peuet boh bukét. Siap ya Allah. Ka lheueh Tuhan, ka lheueh ka. Turun engkau. Maka Nabi Ibrahim geutreun. Ka lôn treun ya Allah. Ha, panggil mereka. Geuyue hôi cicém. Wahai burung-burung, kemarilah. Teungku meutuah, ipo asoe cicém. Asoe cicém sikrek-krek ipo. Asoe leuek meusapat ngon asoe leuek, imita badan droe maséng-maséng. Watée asoe leuek meujampu ngon merpati, isurot nyan kon ata jih. Isurot. Maka akhirnya man peuet boh cicém meusapat mandum meusikrek asoe hana meujampu nyoe. Selanjutnya, bulée leuek ipo bak badan leuek. Bulée reumpineueng dipo bak badan reumpineueng. Demikian juga burung-burung yang lain. Nabi Ibrahim geudong meutat-tat ie mata aro, Allah Maha Kuasa. Meutamah iman Nabi Ibrahim. Iman bisa bertambah. Kana badan cicém, leuek kana badan, reumpineueng kana badan, merpati kana badan, demikian juga yang lain, tinggai ulée. Hi dipo ulée Teungku, mencari badannya masing-masing. Ulée leuek imita badan leuek, ulée reumpineueng imita badan reumpineueng. Cukup luar biasa ketika ulée leuek meusapat ngon badan reumpineueng, maka ulée bunoe disurot, nyan kon badan jih. Apakah ini tidak cukup? Bahwa Allah itu Maha Kuasa. Nyoe keunoe Teungku meutuah. Meutumpôk tuduek Nabi Ibrahim. Engkau Maha Kuasa, ya Allah. Nyan meunan, iman bisa bertambah. Jauh berjalan, banyak dilihat. Berjalanlah di muka bumi, lihat gunung-gunungnya menjulang tinggi. Berjalanlah di muka bumi, lihat gunung-gunungnya menjulang tinggi. Lautan dalam bermacam ragam isinya, tak terduga manusia. Hai tapike Teungku, laôt nyang lhok. Putra dalam laôt nyan meuribée jinéh eungkôt. Kuasa Allah. Lam laôt na krueng, lam laôt na krueng. Meunyoe lam krueng hana laôt. Tapi lam laôt na krueng, lam laôt na gunong. Lam laôt na asée, anjing laut namanya. Meujinéh-jinéh cicém lam laôt, eungkôt lam laôt. Neusitanyong sigoe bak ureuëng jak drop-drop eungkôt dari jameun trok malam nyoe, teumasok ureuëng pidato sigoe-goe na jak keumawé. Tanggai padum na geupeulheueh bijéh eungkôt lam laôt. Da, da. Kaseb Teungku. Maka Allah sebagai dalil, Allah sebagai dalil adanya alam ini, maka Allah keudali alam ini sebagai madlul. Nyan kaseb Teungku bagi geutanyoe, insya Allah kan seulamat iman teuh bak Allah Subhanahu wa Taala. Iman bisa bertambah dengan pengetahuan. Ka, trok u dayah, taduek-duek siat. Geupeubeuet kitab tauhid. Keupeue kitab tauhid? Iman nyang na bunoe mangat sah. Kitab tauhid, tameurunoe tauhid supaya iman nyang kana mendapat legalitas, supaya geulegalisir lé Allah Subhanahu wa Taala bahwa iman ini benar. Hana ileumèe tauhid, iman goyang gaé. Maka butuh pengetahuan ileumèe tauhid, ilmu yang membicarakan tentang ketuhanan. Isinan tameurunoe, wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, qiyamuhu binafsih. Wujud. Wujud geutanyoe, wujud idhafi. Geutanyoe lam donya nyoe bayang-bayang daripada wujudnya Allah Subhanahu wa Taala. Andai Allah tidak ada dan mustahil Allah hana, maka hana mungkin na bayang-bayang. Meunyoe meunan, mustahil na bayang-bayang meunyoe hana nyang po bayang. Nyang geubicarakan bak dayah. Nyan kon bak sikula, bak dayah. Peureulèe bak dayah. Ha, lawét nyoe peugah lé ureueng, Allah na, nyan laén ileumèe lawét nyoe. Nyan tiep-tiep uroe Teungku. Tiep-tiep uroe ipeutamong bak Twitter, bak Instagram, tiep-tiep uroe. Pakon? Mangat ibaca lé ureueng hana jak beuet. Ha, mangat ilawan ureueng seumeubeuet. Bahaya that. Tiep-tiep uroe ipeutamong. Ya. Tuhan na, imeungaku. Tuhan itu di Arasy. Nyoe kon dongeng nyoe beuh. Meunyoe lôn peugah nyoe salah, dosa lôn Allah. Tuhan di Arasy. Idéh geuduek. Hana mungkin hana teumpat duek. Nyan dipatéh lé ureueng hantom beuet, beuneupatéh. Dalé jih, teutaseumeubeuet bak majlis taklim nyan mantong na cit trok teungoh ureueng tanyong. Jadi Allah kon di langèt gurèe, mantong na ureueng tanyong. Nyang karab maté tadi. Bèk neukira haba rekayasa. Hai kon, mam meunyoe kon di langèt, peubuet cit Teungku Imum teuka meudoa jaroe langèt, nyan kôb bahaya Teungku Imum. Rupanya kôb disé ureueng. Ieu Teungku Imum meudoa, nyan jaroe. Óh lheueh nyan, kon nyang jaroe mantong gurèe peusit. Teungku Imum teuka meudoa geujeungeuk lam langèt. Ya Allah, biet-biet nyan meunan. Ya Allah, ka neubi ujian lom keudeh cit tangieng. Nyang kiban cara tajaweueb. Pakon jaroe u langèt teuka meudoa? Karena kiblat dunia itu langit. Kiblat donya langèt, maka jaroe meudoa meuhadab kiblat. Kiblat doa, bèk salah enteuk. Man pakon ngieng watèe? Melihat, memohon kepada Zat yang Maha Tinggi. Tinggi keudeh. Masa tinggi keudeh? Nyang keu ureueng meunan-meunan payah tapeujeulaih. Na tameukheuet kepada Allah yang Maha Tinggi. Nyan, meu'ah. Ente neubeuet lom tanyong lom bak bola, ya meunan. Ata lôn peugah, nyoe hana si dakwah, jih beuet laén lom teuh. Na ureueng meudoa meunan. Ya Allah, kamoe mohon kepada Droeneuh Zat yang Maha Tinggi. Makanya keudeh, bukan bermakna Allah di sana. Ka saboh tapeuglah. Itanyong deuk beukajet jidong guzri. Meunyoe kon Tuhan di langèt, man peubuet Nabi geujak mi'raj u langèt. Nyan lom, peuteupat lom. Nabi geujak cok sumbayang u langèt bak Allah. Allah geupreh idéh. Enteuk meuceukat geupreh idéh, lagèe geutanyoe geupreh lé yah di pasai. Nyan meunyoe meunan iman Teungku meutuah meupaloe akidah. Hana seulamat iman teuh. Hana seulamat iman kon gara-gara teuajieb arak mantong. Hana seulamat iman kon gara-gara tameujudi chip mantong, kon. Nyan bahaya that lom nyan. Taiktikeuet bahwa Allah di Arasy. Mi ayah berbahagia, nyoe seucara akai lé. Meuseu na ureueng peugah bak droeneuh, Tuhan nyan nyoe di ateueh Arasy. Neutanyong bak ureueng nyan, soe awai na Arasy ngon na Allah? Keu ureueng meunan, meunan ka jeuet tatanyong mantong. Pasti jaweueb awai na Allah, meunyoe jih kon ureueng kafé. Huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu. Dialah yang awal. Peue makna huwal awwalu bak Allah Subhanahu wa Taala? Maknanya adalah tidak ada sesuatu yang mendahului Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe meunan, seulaén Allah nyoe alam. Nyang kheun alam, nyang kon Allah mandum alam. Alam itu hudus. Sedangkan Allah kadim. Meunyoe meunan sapeue-sapeue hana, Allah nyang na. Meunan hadirin berbahagia. Aras juga dudoe na. Meunyoe geukheun baharu, ada tanggal adanya. Na tanggai na dan tanggai meuakhé. Lagée donya nyoe. Nyoe hudus, na tanggai geupeujeuet lam iéleumé Allah. Pajan geupeujeuet dan na tanggai akhé bak Allah Taala. Karena kiamat droeneuh nyang teupeue na tanggai akhé. Nyang baken cuman Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe meunan ureuëng peugah Allah di ateueh aras. Neutanyong sigoe bak ureuëng nyan. Yoh aras gohlom geupeujeuet, pat geuduek Tuhan meunyoe peugah uroe nyoe Tuhan geuduek di ateueh aras? Watée aras gohlom na, sedangkan aras Allah nyang peujeuet, man pat geuduek? Peue rumoh jih geuduek? Nyoe ureuëng syiek nyang berbahagia. Hai soe ploh tanyoe. Hai taploh teungku ngon baca-baca koran dan sebagainya, ngon baca-baca YouTube, meusti na gurée. Keupeue geuyue meugurée? Supaya bék jeuet syaitan keu gurée. Nyan alasan meugurée. Nyan seucara gamblang meunan tajaweueb. Nyan tanyong lé gob, Teungku Yusri, ilmu sekarang ada di mana-mana. Kenapa mesti ada guru? Jawabannya adalah, keupeue gurée? Supaya bék jeuet syaitan keu gurée. Maka tameugurée ureuëng syiek nyang berbahagia. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, iman meukureueng ngon keubodohan. Nyan keu meukureueng iman galeng, karena bodoh. Ipeugah Allah meubukok, meubuok, Allah meujasad, astaghfirullahalazim. Payah tobat. Allah hana meujisem. Allah tidak mengambil tempat. Nyoe geujelaskan lam ilmu tauhid. Maka titrok u dayah bunoe, jak deungoe drah kitab. Ilmu tauhid seumeubeuet lé gurée. Kana ilmu tauhid. Geupeurunoe ilmu fikah. Supaya paham, supaya mahir tata cara ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nah, mangat muphom kiban taharah. Ya, ramé ureuëng geutem seumayang, tapi iéleumé hana. Ureuëng nyang ibadat hana iéleumé, binasa Islam. Ureuëng na iéleumé hana keureuja ibadat, binasa Islam. Islam ka binasa, hana geuteupeue droe geuh. Mantong geupeugah bak gob, "Lôn ureuëng Islam nyak," padahai ka binasa. Meujudi hana pri-pri, seumayang hantom, ka binasa Islam. Hana geuteupeue droe geuh. Ureuëng syiek nyang berbahagia, ka dua macam beuna iéleumé, sehingga tajak u mon geubri pahala, tajak u toilet geubri pahala. Nyan iéleumé mandum bicara ureuëng syiek nyang berbahagia. Ya. Tajak bak WC geubri pahala, tateubiet dari WC geubri pahala, taseumayang geubri pahala, lheueh saleuem pih geubri pahala lé Allah. Tajak u peukan kareuna na iéleumé geubri pahala. Tajak u peukan tajak mukat doge geubri pahala. Tajak teuet ruti tamita nafakah keu aneuk geubri pahala, kareuna ada ilmu. Kareuna ban tateubiet bunoe, "Bismillahi tawakkaltu 'alallah. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim." Ya Allah, neubri beuseuhat tuboh, nyoe lôn mita raseuki. Mudah-mudahan neubri raseuki keu lôn. Lôn bloe makanan, ipajoh lé aneuk lôn, teuga aneuk lôn, ék jipajoh droeneuh. Neubri beuleubeh, ya Allah, aneuk lôn bak dayah peureulée jilbab siôn. Kareuna 6 buleuen ka lôn intat beuet, cit trok nyan jilbab siôn ék lôn bloe. Neutamah, ya Allah, beuleubeh raseuki, lôn bloe jilbab laén, geubri pahala lé Allah Subhanahu wa Taala. Neuwoe u rumoh, ka lheueh geutagun bu lé ureuëng inong, ka geutagun kueh-kueh biôk. Neuintat sinyak keu sinyak u dayah. Geubri lom pahala. Ureuëng peugét kueh i rumoh pih geubri pahala. Semuanya dengan ilmu, hadirin yang berbahagia. Meunyoe tatuoh, sabe-sabe geusiapkan pahala oleh Allah Subhanahu wa Taala. Terakhir, yang mesti ada, tidak boleh tidak, geupeurunoelah iéleumé tasawuf lé gurée. Carông that iéleumé fikah. Ibadah luar biasa. Lihai that ibadat. Tajak u mon meuatô. Cara beuruduk muphom. Rukuk sujud paham, mahir. Tapi iéleumé tasawuf hana, Teungku. Ureuëng nyang hana iéleumé tasawuf meubacut pih dalam dada, dikhawatirkan ureuëng nyan akan maté jahat. Maka bék neuanggab sepele iéleumé tasawuf. Nyan pageue, Teungku. Maté jahat, hana guna ibadah. Bandengan, lagée geutanyoe lagak that umong. Umong tanyoe lagak that. Ata taseumula bak umong tuah nyan, cit beda laju ngon tanaman gob, lagak aju. Umong lagak. Tapula tanaman lagak that. Pageue nyang hana. Hana pageue. Di umong gob laén kureueng-kureueng gét bacut. Tanoh hana that gét. Tanaman juga kurang baik. Tapi nyang kurang baik nyan mandum seulamat karena na pageue. Peunteng teungku tasawuf. Meunyoe hana mubacut, alamat ceulaka geutanyoe. Oh tahu bak Allah bisa maté jahat. Karena pakon? Baten tanyoe hana beutôi. Nyoe keunyoe mi ayah yang berbahagia. Tidak boleh tidak, tiga ilmu ini mesti kita miliki, hadirin yang berbahagia. Na padum boh poin nyang baten lôn tuan sampaikan malam nyoe, eunteuk takaitkan ata nyoe pakiban akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi geutanyoe punya karakter yang tinggi. Akhlak droeneuh nyan terpuji sangat. Sehingga Allah neupujoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang kebagusan akhlak awaknyan meualasan. Kon geukheun-kheun karena Allah sayang keu Nabi Muhammad. Kon. Sehingga Allah neukheun, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Sesungguhnya engkau, wahai Muhammad, punya akhlak yang agung sekali. Takalon inoe. Di antara jai-jai that akhlak Nabi, tapeugah padum boh malam nyoe. Nabi tidak membalas kejahatan dengan kejahatan. Nyan saboh nyoe. Hai tapeubuet tanyoe. Tanyoe hai tapeubuet. Tapi nyan tapeubuet lé Nabi. Mam hai tapeubuet keupeue jeuet neupeugah. Keu nyan ureuëng peusabe haba eunteuk. Ureuëng meunyét-nyét. Meuhai tapeubuet keupeue neupeugah. Pakon? Lôn peugah karena iéleumé han jeuet tasöm. Pakon lôn peugah? Karena lôn yakin lam kawan nyoe na syedara lôn nyang ék peubuet. Ya, maka lôn peugah. Tapi seucara umum nyoe brat. Haba nyoe mangat peugah, mangat deungoe, cukup hék peubuet. Hék bukan arti tidak mampu. Tapi na meupadum droe ureuëng insya Allah lam kawan nyoe ék peubuet. Sabab hana saban mandum. Karakter geutanyoe hana saban mandum. Deungoe peugah beugét. Nabi hana geubalah keujahatan ngon keujahatan. Di antara cukup le ceurita, tapeugah saboh nyang paneuk that malam nyoe. Karena watée ha gohlom peue-sapeue ka teungoh 12. Ha, berarti watée tanyoe tapidato siteungoh 12 teuk. Dua goe teungoh 12 ka jeuet woe. Ka. Mi, lam kawan ujeuen meunan, lagée lôn peugah bunoe, neujaweueb eunteuk lôn tanyong mangat seumangat dakwah tanyoe. Ha? Ilôn ka sigoe-goe saho lôn dong, hana lôn dong lé idéh. Ha. Lôn cukôp yo meunyoe titép-titép ié ateueh mik nyoe yo lôn takot keureuteng ôk lom. Kontak jih. Ya, ya, teuh. Ilôn kan duek. Kale-kale kan. Meusé droeneuh neujak lewat reukeu rumoh gob. Eunteuk uroe. Asai ka lewat droeneuh, na saja tingkah aneh dari ureuëng po rumoh nyan. Asai ka lewat droeneuh ka ibatuk. Lôn tanyong bak droeneuh sikrek. Na mangat peurasaan neuh? Na mangat peurasaan? Hana. Bah lewat tanyoe jak, beurasa ka na batuk keu nyan, lewat tanyoe. Nyan cukôp brat ureuëng inong kueh cah nyan. Watée tawoe sigoe teuk, ban ka tawoe tanyoe, ban ka trok ikeue rumoh tanyoe. Coba neubayangkan meunyoe tiep uroe meunan. Tiep uroe meunan sampoe neujak lapor droeneuh bak geuchik. Pak Geuchik, jurông nyang na ikeue rumoh Po Pulan, neubeuet that, neumé rot binéh blang. Pakon? Hanjeuet kujak lôn rot nan, asai ka trok lôn meunan ka ibatuk. Batuk itan. Niat peureumeun that droeneuh ata lagée-lagée nyan. Bah meunan anggab ju ureuëng bangai na trok akai. Ah, bangai neupeugah. Peue nan lewat droeneuh. Ilôn rot-rot mong payah kulewat. Nyan. Nabi geutanyoe kon ibatuk. Beurah tinggi that akhlak Nabi, ié babah langsong irudah deungon. Bah lewat Nabi, pam irudah ié babah lé Yahudi. Peue na geubalah Nabi? Han. Meunyoe geubalah jeuet? Jeuet. Meunyoe tanyoe hana salah, dizalimi oleh orang lain, itu boleh balas secara hukum. Iji jaroe gantoe ngon jaroe, mata ngon mata, gaki ngon gaki, geulinyueng ngon geulinyueng. Irudah ié babah ateueh tanyoe, tarudah keu jih, jeuet. Meunyoe hana seubab-musabab, pakon phon. Cuma hai eu sagai geutanyoe, salah teutan. Hai kalon sagai, lheueh peue mata bak mata jih teutai lewat tanyoe, ka rudah ié babah. Ma meunyoe tabalah jeuet Teungku Istri, jeuet. Tapi meunoe deungoe beugét kiban cara balah. Bèk neubalah aju singoh. Beuneuyakin droeneuh adil. Beuadé. Sedangkan keadilan nyang na tok bak Allah lam donya nyoe hana peue neumita keadilan, hana teungku, sampéng ngon supak neuh meurumpok. Hana keadilan lam bumoe nyoe. Allah nyang adil. Bai rudai ie babah droeneuh, jeuet neubalah. Tapi yoh gohlom neubalah, neusukat ie babah jih nyang keunong ateueh muka droeneuh. Neukalon bunoe ateueh pat keunong ie babah, bak idong keunong, bak mata hana. Nyan jaga beugét, bék sampai keunong mata jih. Nyan inoe rot keue keunong, ka lheueh, ka lheueh neusukat. Berarti dari sinoe keunoe keunong ie babah. Peuriksa ie babah lom, jeuneh atau keuadaan ie babah. Encer peue kental. Meunyoe encer ie babah jih, encer ata geutanyoe. Meutanyoe nyang hana deh, watée rudah ie babah jih encer, ban tabalah lé tanyoe, leukét lagée lem cap kaméng keunoe bak utak gob. Berarti tidak adil. Maka lebih baik tidak membalas. Nabi hana geubalah. Ka. Hana geubalah. Rupanya ibu yang berbahagia, nyoe rahsia ileumé Teungku meutuah, kan? Rahsia ileumé. Rupanya meunyoe geutanyoe diilanya lé gob, meunyoe tanyoe meurasa tidak bersalah, meunyoe tanyoe tasaba, tasaba, tasaba sabe, Allah geubri pahala keupada geutanyoe, jih meupaloe ngon Allah. Ya, nyoe bahaya that. Nyoe keupada ureuëng tukang ilanya gob, ureuëng-ureuëng zalim, nyoe deungoe beugét. Ha, oh, hana, kamoe hana zalim. Ha, supaya bubek zalim maksud lôn. Ha? Deungoe beugét. Meunyoe tailanya gob, bila ureuëng nyang geusaba, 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 maken geusaba, gobnyan maken geutamah pahala lé Allah, seudang geutanyoe orang nyang menzalimi geubri malapetaka lé Allah. Rupanya Yahudi bunoe sakét jih. Nabi hana beungéh geuh. Allah marah. Rupanya, meunyoe na ureuëng nyang menyakiti perasaan Nabi, Allah nyang marah. Neueu lom contoh laén. Pajan geucab ceulaka Abu Lahab lé Allah? Watée Abu Lahab ikheun ceulaka keu Nabi Muhammad, hanjeuet teupéh Nabi bak Allah. Maka ureuëng-ureuëng nyang ilanya Nabi uroe nyoe, artinya ajarannya dihina, dicaci, dizalimi dan sebagainya, nyan preh tanggal main, preh. Nabi Musa ipeulaku jameun lé Fir'aun. Nabi cit, Rasul Allah. Watée ka seb that geusaba, kiban keuadaan Fir'aun. Fir'aun asli, Fir'aun asli mudah geupanco lé Allah Taala. Peulom Fir'aun, Fir'aun second. Leubeh mudah lom. Walaupun ujeuen teutap ya tajép ié u. Karena dalam pruet hana ujeuen. Hadirin yang berbahagia. Beungéh Allah Taala sakét Yahudi bunoe. Oh ban sakét, geuteupeue lé Nabi. Ya Allah, geutak geuh akai Nabi geutanyoe ibu meudoa lé mandum sigoe sapo lam até, ya Allah. Uroe dudoe kamoe teuh neubangkét beumeuteumé kalon wajah Nabi nyang mulia. Meudoa. Beumeuteumé kalon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, geutak akai. Hana geubalah. Rupanya watée sakét jih, geujak. Geutanyong bak ureuëng nyoe, "Hai, Yahudi nyang kayém-kayém rudah ié babah teulông nyan ho jih? Hana leumah lagoe." "Menurut informasi, sakét, ya Rasulullah." "Peue sakét?" "Hana meugerak lé rumoh. Hana meugerak lé." "Oh, meunan?" "Nyo." Beudôh Nabi geujak u rumoh. Nyan keu lakée Nabi geutanyoe. Geujak u rumoh, geujak berkunjung, geujak kalon jih sakét. Watée trok Nabi u rumoh, Yahudi nyan meutat-tat, yai, karena jih ureuëng salah. Ipike jih nyoe keuseumpatan Muhammad sang jak boh droe u likot rumoh. Hana bak akai Nabi meunan. Ha? Hana iduek akai nyan bak Nabi. Rupanya ho geujak ni, ibu meutuah nyang berbahagia. Geujak wot ié bu, geutagun ié bu, ma jih ijép, geuteuk ruti lé Nabi Muhammad. Karena kan makanan orang Arab itu roti, bukan makanan pokok. Óh lheueh geuteuk ruti, geusuleueng lam babah jih. Óh lheueh geucok ié bu, geusuleueng lam babah jih. Ié mata jih ro, malée that-that keu Rasulullah. Ié babah irudah keu Nabi, nyan balasan Nabi keu jih. Nyang keujeuet Teungku meutuah nyang berbahagia, jameun Islam nyoe berhasil geudakwah lé Nabi, kon ngon ujong peudeueng, bukan dengan kekerasan, tapi dengan akhlakul karimah, dengan karakter Nabi yang mulia, dengan metode dakwah yang benar. Metode dakwah Nabi yang luar biasa, bil hikmah, wal mau'izatil hasanah. Nyoe nyang geutunjukkan lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga ureuëng ramé galak kepada Islam. Ureuëng syiek yang berbahagia, meunan cit geutanyoe uroe nyoe. Geutanyoe-geutanyoe uroe nyoe nyang peugah-peugah keubajikan, nyang himbau-himbau aneuëk muda beugét lam gampông, mandum gampông, berikanlah contoh yang baik kepada anak muda, supaya aneuëk muda nyoe diikot, paleng kureueng malée keu geutanyoe. Misalnya tatunjukkan bahwa judi itu haram, hantom iteumé tanyoe tameujudi. Tapeugah bak aneuëk muda, aneuëk muda meutuah, meunyoe gét gata gét gampông, hana gét gata hana gét gampông. Adoe meutuah, gata-gata nyoe beudisiplin salat berjamaah watée Maghrib u meunasah, demikian Jumat u meuseujid. Watée nyan tabicara bak aneuëk muda, awai geutanyoe tuha meutumpôk di meunasah, anak-anak muda ini segan. Tapi meunyoe lé tapeugah tahimbau deungon, sedangkan tanyoe hana deuh, nyoe han berhasil, hana patéh neujipeubuet. Nyang meunan jih. Jadi ureuëng syiek bak meutuah yang berbahagia, le that cerita Rasulullah meunan, sehingga watée Nabi geuteubiet dari rumoh Yahudi nyan, ikalon lé ureuëng gampông. Ikalon inan geuteubiet, ipreh deuk. "Ya Rasulullah, pane neuwoe?" "Lôn woe inan siat." "Sang bak rumoh Yahudi nyan meunoe neuteubiet nyoe?" "Nyoe." "Peubuet neuh keunan?" "Jih sakét." "Ma peubuet?" "Ai lôn tagun ié bu bacut, lôn teuk ruti lôn bi keu jih, sakét jih." "Ma Yahudi nyan ka tukang rudah ié babah teuh droeneuh?" "Beutôi." "Ma keupeue neujak peugét nyan?" "Sakét jih." "Hai, jih cukôp brok akai rudah-rudah ié babah teuh droeneuh?" "Nyoe," kheun lé Nabi, "sakét," geujaweueb lom. Nyan meunoe. Hai pike lé ureuëng. Karena jih sakét maka geubantu lé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah tauladan. Nyoe keunoe tacok bahwa Nabi Muhammad itu idola hidup kita. Bahwa nyan pedoman udeb geutanyoe teungku. Ka lheueh geupeugah lé Allah untuk geutanyoe mandum, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Nyoe hana imiliki lé ureuëng laén akhlak sekaliber akhlak yang dimiliki oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hana teungku. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selalu memprioritaskan orang lain daripada droe. Geutamakan gob, meuseu contoh. Nabi deuk, na ureuëng deuk. Nyan ureuëng deuk nyan geupeutroe lé. Nyan meunan akai Nabi. Man lagée lôn peugah bunoe makon brat bagi geutanyoe teungku kan? Brat. Tingkat membalas kejahatan dengan kebaikan payah. Itanyoe baru tingkat ék manok itoh bak traih rumoh tanyoe. Ék manok. Roh itoh bak traih rumoh tanyoe. Enti cah ulée ateueh. Kon manok tanyoe taparoh keunan bitoh ék, ék droe teuh atoh. Nyan meunan geuakai teuh. Bai tamong kaméng lam lampôh capli tanyoe. Watée woe kaméng, ka na helem bak ulée. Kayée meunoe sikrek, meudeh sikrek, ka taikat. Bak peue nyan? Kan bék tamong lé, bak ulée ureuëng po kaméng neujak boh, bék bak kaméng. Binatang hana tailanya, nyan persoalan meunurot lôn. Bék neukira-kira kiban nyan, bék neupike ka bai pajoh padé droeneuh nam dua rée bijéh. Ka beurhasil neutak pha leumo ijak sampoe hana jeulaih lé bak ijak. Neupike ka paih nyan, hana paih. Hana paih. Meupaloe singoh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, awaknyan hana itoh, hana ituri ata droe, hana ituri ata lôn, hana ijak sikula awaknyan. Beuet pih tan sikula han. Nyang keu binatang nyang keu nyan. Seudeh that leumo. Rhot ié mata teungoh-teungoh ijak. Nyan meupaloe. Hana yakin? Tes meunyoe kon. Neuteumé rasa. Ureuëng syiek bak meutuwah ayah nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nyang keujeuet lôn peugah bunoe, reuli ibadat. Nyang keujeuet beuna nyoe, nyoe, nyoe beugét. Nyoe. Dalam nyoe. Nyang seugumpal dageng nyoe beubereh. Magot seuluruh tuboh. Hai nyoe. Meunyoe gét jih, gét seuluruh tuboh. Meunyoe brok jih, brok seuluruh tuboh. Nyoe ata dalam até. Ka. Nabi Muhammad memprioritaskan orang lain daripada droe. Na contoh? Na.